Queen Beats. Oh na na na. Oh na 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 na. Adia mumpeno. Efanye obi. Nase mutu wa dibonia. Ebika wano. Nase mutu buwa babaya. Esamba buso. Etino ye papa. Bini papa. Momodia na ye ni pata. Nase wansi sa. Wajimboni ibe mwaka usim. Usubanyo. Dakuba juaniso. Papano. Wajimboni ya. Dakuba juaniso. Papano. Kamunti jano. Dakuba juaniso. Papano. Usubanyo. Dakuba juaniso. Papano. Papano. Baby aradano wafambayo. Ukoka yenka. Unisi kansu wani muja. Nase ukopeni benya. Chimu peso wantukwa. Missing ye papa, bini papa, more than a year near pata. That's the one son. Papa no oberu, papa no oberu. Oberu, papa no oberu. Me no be any conversation. Na japa je bia ni me fie hobio. Nyanya ma nyina ni. Ana me mpamo dasam. I'm not too nice if you're home. I'm a problem. What? I didn't remember to offer me. I had a me, I'm never going to take. I also knew the yellow crowd. Only the only the Uncle Fia. What be any question? Some young I want to find him. Who couldn't you know? I had no clue about the hand. It's all matter of the hundred about that. What if I'm a quite sure. I can't was. Gabena mama fan na ya so. Why? You didn't me say no ya dear. Wouldn't say my no rejo. Wouldn't say asem. Why? Mate. You know me na sama mate. I got you back for you once in help. La say me want go. You once in here. I don't know once in here. Men put na put calm down. Everybody calm down. Sanya mako. Na kra hu e mi pa. Ya na wu ye. Sanya mako. Na ya ku ro ni ne ma be no. Yo ni akwa ya ni so. I don't know about you. I know I say I don't know ba. I don't get it. Ah! What about the name of one? The old one, I offer a simple. Is that I see you? I never tell what I say. We are put down order. And the will you be there? What's all the money? And first, you know my way become a man, you know. Ebu, no, go back. I know what for you to from the I never. My one. Hey, me rather be about us tonight. Tie. Me ra me pere. Me pere. Ah, me pere. Ah, me pere. F7 no mo kasa. F7 mo kasa men kasa. Mu ya dai. Me wa. Ah, wo so fa. Je woni ma ni. Je woni mu ya ni me ra ni. Ni ansa na yo. Ah, o ya yesu. La ba se sa ni ma kwa. O so me, ana so me. Se, o wi yo. O ma o. Ye hian wa. Manya kwede. Me so ada me na se so de me ko. O sa mo je. Ada na sa o tra ye nchan. O be fa ni ma. Akade be chi no wo. Eh mira. O be kwede. Dabi o. Eh ma so. O fa ni. Ya ni wa ya njo wa. Wo. O so fi bia. Mira. Jo. Oh. Yes. Mira. Calm down. What in the quiet? I behind that one. Once I buy no, over 12 years, nobody actually. Munya mutu na katiba mabaya. Sawati. Ai. Sawati. Sawana opere so kokwa ya mutu ono. Sawati asebo ka. Me ba. Yani me ya mutu manini.
ana dia anya yo Droga pesa me pere. me kwa pani na wo ya no mani Me pere ma ne tire fi. na wo ya no mani Me mo so me ne ye wo. ada Me ma ne nya ne na anyi ma wie. enti di an Ti say bend. onko de kuro fi O me se mo kwa kwa. enti so onko han dan ma na ha de on tina wo What is I love you? Guys, I'm And there was a sound sound. Queen. Me ya dio. Seriously, na me nim se onu aduane nso you. Consentence you. Dano nya benku na meka. Baby, asama me ka wo ya adwene no se bone e ma kokko bebre ni mo aduane ye. Sorry me ya tete ni. No na mama hu se. Mukre ni o surprise. Ayo de kakra bate. Ntina me say. Na aka so ompa de. Mas me de me ko kum fa. Na ko nsu wo. Na pa na. Fresh na me chini yo. Se machina Apna. Abrade na wo ji wo wiase. A watutu wo ho aba betina sa aboa wo nche. Be ye 3 days ni aye hu apna. Abra obra bi na wo beboni. Abra abayo fe wontimi nya obia che metra so okonfo we. Okonfo we. Ada oba betra ni. Aso. Efra na se wase ni ho ada be na aba beje mi be ya ware. Adena wa ba fie sabi. Wo ye panini. Wonni me yiri nua na aba. Mabodam. Aso. Mabodam. Won sabo me amebo obi. Kai awrade. Mabodam. Aso. Mabodam. Obo me amebo obi. Mabodam. Mabodam. Aso mi mu. Mo hu a wonso so ye didi wo be ya maduane no kra sa me. Adena ayesa. Me se me bayi. 3 days ni a wa be cha wa ware na na se wa ba be ye no ade. Me akola no me hu no. Sa sia na me hu so free. Wo yi so abeti atofo. Ana me kofa be si ha. Wo ye mango. Wo ye hwan e na ofri obehwe fom ekutum. E na wo tam ne be si ha. Sa sia no wa ba. Ka kire no da soro me enko. Sorry be say. Hey. Me pa chao. Aso me nya de wo ye. Oh. Father be si. Fa be so. Me ni aduane no. But what mo e ma ni hwe mu. Fa be si ha. Me nya sa. Fa bra be si wo. Mama de na yes. Oh. Ma o si on fa yenko. Aso. Nya botre. Aso nya botre. Fa aduane de be si wo. Chese wabo eyi. Kwen. Hey, enti woni me be ya ba be se ha. Na wodi eyi. Me ya dai. Wodi na. Oh, wodi. Ma be kwanu ma me ko be ko nani. Asiu pra be se. Ma o si on fa yenko. Man ti se ade o ye. Ma se ade o ye. Wo ye twen. De oba so ba be yeni. Wo de twen anya me ba ya se me ba be yeni. Wo wi ade ko. Ne me ba ya se me ba be yeni. Ma Wo de wo wi a. Obi kan ya se anya se ba ka ba bo na ni so. Obi a wo de ba na wo be fa na se. ma ade na yes. Wo de wo wi a. Next time wo hu baby na wo be fa ne ba na wa hwe o ka hwe de ye. Wase asem kwa. Wo abna. Ma yen. Wo abna. Ma se ade wa ye. Se ade wa ye. Odi le kwegu no hu ni na ba hihim. Hwe ne wo kire. Hwe ne o kire o ba bu ne hu bia. Che se wanya kunu. Wanya dia mebo wasom wo ho. Ma. Aso bo me amebo. Bo mi bi. Mama be proud. Obo me mebo. Aso obo me se de mesia twa wani so no. Twa mi bi. Ma be proud no. Aso obo me se de mesia twa wani so am wani so abire no. Se wanya me be yi bo ama ende de tire ya. Me nkwa me ne konfo amafa oba akokọ ana. Kai. Me nkwa me ne konfo. Etinya ofe. Kai e de da me fe. E de da me fe. Aso papa bi. Aso konofo. Oh, don't call me that. Aso konofo. Don't call me that. Aso me krokro. Na jade oye. Aso me krokro me. Na wonni mu se. What tie aduane agume so. What hwe aduane se de oba ya obeye ni. Ade na wawi a wonko. Ade me ba na mu se mu didi. Akonfo so ye di kakra. Ya aduane. Me nya di kakra ntime kama ne ntumo mi fie. Ma hwe me kwegu ni so. Oh, go ahead. What is bothering you?
about your brother Linko. See, so if you really want us to make this work, you've got to look for a place for him to stay. If possible, Malinko relocate him so that we can have our privacy. At least when you brambo, so we childbirth with me abim. But your brother is a psycho. Obeje de say Melissa is no more talking to me. Just because Obi in the shop, she told me to come. Me catch a link with some family car kimber, me catch him say sister oil. Asad now, me Melissa Nkansah. Just because you were not there to witness. Exactly. Linko is becoming a nuisance. I mean, Kandada. Just look for a place for him, settle him. See, Sikaka Krana, you say Krawa Bonti, in terms of washing the cars and everything. You bet me they are settled. You pay single room, be man or baby. Then you settle him with some job or something. Business, it's becoming irritating. Are you crying? Babe, I'm tired. I'm tired. You were speaking to me and differently. You know, I have to use your words. I mean, I have to oblige your statement. The most important thing is, your wish should definitely be my command. In other words, if I stand to be corrected, you are telling me to allow, we should sack him from this house. I'm not saying... Oh, it's another word. We should relocate him. What I'm not saying says sack your brother. He's your blood, me pacho. We should relocate. All I'm saying is that get a place. He's a grown-ass man. Obenya girlfriend. Obe person on starting a family on his own. Get him a place. Now uncut. Now settle him with some business. That's all I'm saying. I hear you. Would they make come here now? The year for me. Are you working out with me? I'm not. No, but where are you going? I need to answer your statement. No. I don't know if you want to Nakasana, you didn't to me, say, Monsieur, and I'm needing to see. Nakaya chopa and labor. Now, didn't say no kind of crown. Didn't say a wood. Sans or no fruit, and son or sick out, and what 20 or Papa. On all see the name. Mamma Nusi, and son will become waka. Itika. Nisa na kwa kle ko da chopa na eba so sewa de sibia no yem fanche no na won sa no won tana no pe na wo mu de ka na anti e ma no ye sa de no me de na ka sa che ye pani me ka chen se untumi fama me fi ha do bi ni mo do asa me bia na wo pe wade na me ka che wo una so ne so me untumi hia me ka sa bullshit no kan sem okoi na enye no ekohoya akosa be na chi bla me ani me bo ha enso so kura me wotimi hia me musa me stan kwase asem no se wakwa no akopem no asa ba na me kwa mboga majo odom kwami ti me ye pani odo asem wo udi agura wanwa se ba kokota ba ko cho be 10 pieces be brese se ebi kwa de ye mfie so we didn't fancy be about 3 months bina won't buy. So free so now baby is a win one is one that or Sunday a chop on neighbor. Maybe the name no, the catches me shoe. The mum, me like it one. Osha now to 20 years no. It be a fancy to get you good. Now fish over side now. Me tawachi. Oh, Peninsula. I mean, penny. Me, Jimmy Fool. Bra. Se oba akona me do okona oba me je osare ba deb me mpene da e mabu bukat no ma ya fun me enti me mpene bi na wontimi hia me kwa nkasa nkasa ne nche deb bla ehunu kura na ne ne nye fine kura hunu mu na okasa nkura mfi no me ne udi nkomodi nkwane ne da pa me hu sese wonu nya wadwene na majimi na me de wa se ka baka sai bra na ye mesa come kasabra kwa suma bodu yani o deb aso wa woni munya deb waya cheme waya de papa ya ko yanim this time diamond this time ko papa mo da ke level na ye ko hono waduru hono meduru na ma mo nan fom de metwem come pa de de me bo she be for ba na nam fo na china wa flow na mu ba mo na meet oh deb this time metwem asemi apani nso o fa oba na o busa ne background e sen what here official ba o metwine na bobra ku dru sei so check sa de nye se bia sabe
ufo baby why as you dantina me this time come pe man me busa baby ofiri unse obebo ni krum kwan wa so ko wale no kwa na onfo ntimi nko ipede bimbe kumase fo no mu firi kumase no wa kwa se de kwan wa so na onfo ntimi nko so se wo sika na ho ato no wo na wo ana me ko mu na mende kwambe Adia bumpeno efanye obi ase mutu wa de bonia e bika wano ase mutu bo bobanya esamba buso etinu ye papa be papa momodia na ye ni pata na se wanse sa badin boni be boka wusi